Habidere und scheen, dass du da sitzt zu Grounded. So, ich muss jetzt erst mal schauen, was wir eigentlich machen wollten. Ah, ja, wir wollten ja irgendwie Dingens, gell? Und dann wollten wir auch noch rausfinden. Ich muss jetzt leider ein bissel leiser machen. Ich mach's bei mir ein bissel leiser selber. Dann hab ich jetzt das Problem. Also, machen wir uns ein bissel. Die Waffe ist einfach mega. Okay. Das. Dann. Ah, halt, haben wir das ja. Ah, unsere Drachenrüstung. Ja, ist ja doch schon, ja. Muss erst mal wieder wissen, was jetzt grad so ist. Wie und was. Natürlich nicht Transcendent, was haben wir da? Damals. Nee, nicht spielen. Ah, das ist natürlich voll, das ist so belastend einfach. So, ich darf gern herum auch einen Aufzug bauen. Ah, nur 100. Ja, man, nur 100 in der Ding. Ich muss ja jetzt bloß, das muss man natürlich, ich muss schauen, was der Aufzug kostet. Ah, ja, stimmt. Dafür noch Stahlbarren, gell? 10 Stahlbarren. Frage ist, haben wir nicht irgendwo Stahlbarren gehabt? Ich muss doch eigentlich nicht brauchen. Brauchen wir Fleisch, dass wir Okay. Ich muss schon sagen, mit der Pistol macht's jetzt schon richtig Spaß. Mich würd zwar interessieren, was passiert, wenn man die Ratten da tut, aber wir haben leider keine alten Juwele. Das ist auch noch Drache. Ja, also, das Problem ist auch, wir haben jetzt ja so starke Waffen, dass wir die ganzen Schweine ja gar nicht fangen können. Die ganzen Wildschweine. Müssen wir die fast wiederholen. Also, kann ich was mit dem Stoff jetzt tun? Also, wir brauchen immer nur 10 Ding, dass wir Ding machen können. Das ist schon hart, ne? Ich hab außer Waffen so overpowered, aber mehr auf der Startinsel ist. Okay, jetzt schauen wir schnell um. Also da oben. Gibt es? Wir haben kein Juwel mehr. Ich kann ja nicht mehr dazu machen. Weil die sind hoch. Ey. Was, die muss man dabei mal ablegen. Muss man dabei leider mal ablegen. Dass ich weniger Zeit habe. Aber ich weiß nicht mehr, was ist eigentlich so schwer in meinem Rucksack? Ist das die Batterien? Ich weiß nicht. 13. Mal. So, habt jetzt irgendwas Neues? Was kostet eigentlich a Schwein? 75 kostet a Schwein. Und für Eier brauch ich eigentlich net. Weizensaat brauch ich aa net. Brauch ich aa net. Ich hab leider nix Gescheites mehr, gell? Ja, ich hab leider schon mei Sachen. Braucht ma immer noch en Spirit Stone. Kostet 6 Stone. Billiger is der. Ja, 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 ja. Sollen ma da mal a bissel schmelzen? Beziehungsweise schauen ma, ob ma jetzt en Aufzug bauen können. Jetzt fehlt immer noch a Stahlbarren. Muss ma sich vorstellen, jetzt fehlt a Stahlbarren und deswegen können ma's net machen. Ja, da brauch ich zwo Kohle dafür, dass ich das Ding da überhaupt mache. Wir müssen jetzt echt wieder Kohle farmen, ne? Mir tut's echt leid, aber wir müssen jetzt da unser Inventar a bissel laader kriegen und dann gehen ma da mit dem Bohrer durch die Ebene durch und machen ma da alles weg. Weil jetzt nervt's mich langsam. Kann einfach nichts mehr da machen. So. Die Frage is, was is da so schwer bei diesem Ding, dass wir das nicht loskriegen? Ja, so. Ja, so. Ja, so. Jetzt haben wir das erste Mal wieder wirklich richtig lang. Hier sind wir noch nicht fertig. Ah, das is kein Strom net. Ich hab doch kein Strom. Stimmt, ja. Ah, da müssen wir. Okay. Dann, jetzt gehen wir um mit der Fregatte vom Omi, die schneller is. Und holen wir uns da ein paar Stahlplattformen, dass wir da herum Strom herbauen können. Beziehungsweise, warte mal, wir fahren jetzt erst zur Pirateninsel um. Im Normalfall soll auf der Pirateninsel ein Ding sein, wo das Ding ist. So. Also, dann müssen wir da. Jetzt macht's ja überhaupt keinen Sinn mehr. So. Bauen wir jetzt ab. So. Wir brauchen jetzt Silicium, Uran und Schiffsteile. Die haben wir jetzt natürlich nicht dabei. Ja, warum soll ich die mitnehmen? Gut, hab ich auch ein Boot drin, oder? Hey, was ist denn da? Labor? Atomkraftwerk. What? Das hab ich gar nicht mitgekriegt. Labor. What? Ja, da vielleicht ein Atomkraftwerk da herum. Ach, ich brauch erst das Kraftwerk. Okay. Boah, das is so viel Arbeit da, ne? Is da irgendwas Sinnvolles drin? Käse kenne mer mitnemme. Das nemme mer aa mit. Nemme mer aa mit. Das nemme mer mit. Den Rest brauch ich jetzt net unbedingt. Okay, jetzt fahren mer zurück. Oh, ich muss ja e bissel leiser mache. Das Gefühl, es is ultra zu laut. Ich hab bei mir schon leiser gemacht. Ich glaab, dass das net so sinnvoll is. So, mir müssen natürlich dann irgendwann mal noch weiter nach rechts auf der Achse. Natürlich wieder noch da, ne? Aha. Komm da jetzt net runner mit dem. Natürlich aa interessant. Das is natürlich alles net gewusst, dass das da dann net geht. Oh, jetzt fangt mein Bildschirm wieder an zu spinne. Also e bissel andere Lichtdinger. Find ich spannender, gleich an zu spinne. Okay, dann wieder mal mit dabei. Ich glaab, mir müssen mit dem anderen Boot fahren. Ich glaab, mit dem kenne mer irgendwo mehr. Tut mir jetzt leid, aber war net so geplant, dass ich dort net rauskumm. Ich dacht, dass mer da easy cheesy runnerkommen. Also wenn ich mit dem jetzt halt bis hinten fahren kann, dann versteh ich's net so ganz. Boah, da brauchst schon echt viel länger. Jetzt net gedenkt. Dann nemme mer diese. Oh, scheiße, da wern mer, aber ich kann die ja so aufnemme. Ich weiß grad gar net. Wieso kann ich jetzt auf einmal nimmer? Oh Mann, Alter, jetzt muss ich ernsthaft bis nach rechts umfahren oder fliegen dann, dass ich diese scheiß Juwelen krieg. Jesus. Das gibt's ja net. Ich dacht, ich komm jetzt easy cheesy mal schnell da um, die Plattform abbauen. Jetzt müssen mer da wieder hin und her. Das is jetzt blöd. Das tut mir jetzt echt leid. Müssen mer da extra nach rechts um, auf die Magie-Dingsinsel. Nur, dass mer da weiter da können. Das is echt blöd. Aber das war so lang mit dem Schiff. Im Holzschiff brauchst du echt ewig. Das hätt ich jetzt net gedacht. Mal schnell da. Das is jetzt echt wieder so dumm, ne? Wie schnell is da einer da? Bim, bim. Is da noch einmal da einer? Is da noch eine? Is da noch eine? Is da noch eine? Das aa, genau. Und nur weil ich da e bissel fahren wollt vor. Ja, das is aa gleich lasig grad. Bin einfach viel zu comfy inzwischen damit. Jetzt hab ich's halt voll verrätselt. Weil ich nimmer fliegen kann, weil die Rüstung leer war. Beziehungsweise der. Jetzt muss ich immer fliegen. Aber mir müssten nu weiter eigentlich. Außer mir haben alle Sachen, damit mir die Juwelen craften können. Ja, hey. Ich weiß auch ehrlich gesagt net, ob mir irgendwann mit dem alten Drachen reden können. Das is auch was, was mich gestört hat an dem, dass ich Punkt 1 mit dem Deus net wirklich kämpfen hab können. Und das, wo ich dann eam kämpfen hab lassen, dass er dann stirbt. Das hat mich schon ein bissel gestört. Weil wenn ich jetzt mit eam nimmer die Zauber dann machen kann, dann kann ich mit dem auch net reden. Das wird dann schon ein bissel unpraktisch, sag ich jetzt mal. Aber wir werden schon eine Lösung finden dafür irgendwie. Irgendwo. Nix, oder? Nix, oder? Ja, gut. Gut. Kein Dings. Jetzt erstmal. Den dät ich gern machen, kann ich aber leider net. Da hätt ich alles dafür, bis auf diesen scheiß Pflanzenstein. Den Blutedelstein weiß ich net, wo mer herkriegen. Sonst hätt ich das schon lang gemacht, das Blutschwert. So, jetzt schauen wir mal kurz in den Ding da rein. Yeti-Pelz und Feuerzahn. Yeti-Pelz und Feuerzahn. Okay, machen wir das doch herum vielleicht. Oh, wir haben kein Yeti-Pelz mehr. Das ist das Problem, was wir gehabt haben. Da ich nimmer fliegen kann, richtig. Ja, dann muss ich mit uns machen. Ah, ich hab eh drei gekriegt, okay. Gut. Drei mehr hab ich keine. Dann eben Drache mit dabei, ja? Nö. Andere Frage ist wiederum. Sonst nichts mehr. Jetzt ist eine schöne Brille da, ne? Ah, stimmt, da war so ein komisches Portal drinnen. Ich dät eigentlich hoffen, dass da irgendwo eine Kiste ist, wo mer eventuell dann einen Geisterstein gibt. Aber ich glaub nicht dran. Also langsam glaub ich nimmer dran, weil ich hab jetzt schon so viel davon gesehen. Das ist dann wirklich. Das ist eine komische Viech-Dings drinnen. Ich weiß immer nicht, was das sein soll. Strom haben wir eigentlich. Das ist schon echt gut, ne? Oh, ein Geisterstein da hinten raus. Vielleicht gab es ja irgendwie ein Ding, eine Möglichkeit, das herzustellen. Aber wir haben das einfach nicht gefunden. Kann natürlich auch sein. Das war das nächste Blödeste, wenn wir das nicht gefunden hätten. Da jetzt dann dunkel die ganze Zeit tappen, mehr oder weniger. Ah, dann geht's wieder in die Richtung. Also ich such eigentlich noch Kisten und hoff drauf, dass da vielleicht irgendwo ein Geisterstein drin ist, dass wir diesen krummen Rucksack bauen können. Den hätt ich schon gern mal. Das liegt mir schon die ganze Zeit auf den Rippen, dass ich das machen möcht. Ich find einfach keinen so einen Geisterstein mehr. Die einfach blöd benutzt in dem Ding. Muss ich halt ehrlich sagen, die hab ich wirklich einfach blöd benutzt. Diesen komischen Erdding gefangen. Und der bringt mir einfach überhaupt nichts, weil ich kann den weder benutzen, ich kann den nicht in irgendwas hernehmen, ich kann den nicht wirklich verkaufen. Ich kann den nicht verkaufen, stimmt. Weil den ja keiner kauft. Wahrscheinlich braucht man später dann wirklich oft, aber ich glaub, dass ich ihn jetzt gar nicht brauchen kann. Ich hab ihn bis jetzt halt noch gar nicht gebraucht und hab mir auch nix in irgendeinem Rezept drin. Schauen wir, wie weit geht's denn vom Ding her. Oh, das ist neu. Ah, da gibt's auch wieder Juwelen. Aha. Ja, doch, dass die was Gescheites haben. Ich hab eigentlich mal die da, wo ist auch schon kein Polizist. Oh nee. Ganz dumme Befürchtung. Was? Da kriegen wir. Von denen kriegen wir Blutsteine? What? Vielleicht können wir von denen. Oh, was dieses Ding jetzt hieß. Aha. Leider nicht. Leider, leider nicht. Das war jetzt cool, ne? Spirit Gems geben hat. Irgendwas hat das nämlich gedroppt. Das weiß ich nämlich nicht. Oh. Genau. Da unten irgendwo abfahren. Muss man irgendwas anderes machen können mit denen, oder? Tatsache, die droppen das. Mit einer sehr niedrigen Wahrscheinlichkeit. Anscheinend. Aber sie kennen's droppen. Uiuiui. Okay. Das is natürlich interessant. Mal schauen, wie weit das mal. Gut. Kannst auch suchen. Da is schon wieder was, was ma nimmer bohren kennen. Jetzt haben ma schon en Bohrer und jetzt kennen ma da nimmer bohren, oder was? Ha, interessant. Okay, also diese Stoaner haben ma jetzt auf alle Fälle mal so. Es is auch gut, wenn ma die wirklich finden kann. Das is ja cool, ne? Oh, das is jetzt aber echt interessant irgendwie. Ich hätt gedacht, dass ma die da hochfahren kann. Das hätt ich jetzt halt auch nicht gedacht. Aber da gibt's auf alle Fälle nur e Schicht, wo ma nicht durch kennen. Ich glaub, jetzt mehr Sinn, wenn ma einfach aufigingen. Aber ich würd sagen, wir gehen jetzt erstmal nach links, dass ma da ganz links dann aufigingen. Ah, ich hätt jetzt nicht gedacht, dass ma da wirklich so Stoaner unten finden. Oder dass ma die da farmen kann. Hätt jetzt nur weniger gedacht. Das is echt crazy. Okay. Aber gut zu wissen, jetzt können ma diesen komischen Pflanzenheini da unten farmen. Also fangen, besser gesagt. Und dann können ma da einen Rucksack bauen. Das is ja gut. Müssen ma das bloß mal wieder ausrüsten. RT da das jetzt nicht. Einfach drei jetzt. Ich glaub, den sieht ma ja sowieso bloß mit der drei. Das is schon das nächste. Das letzte Mal, wo ich den gesehen hab, is das schon wieder ewig her, ne? Ich brauch auf alle Fälle noch dafür. Aber das schauen ma uns dann in der nächsten Folge an. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Havidere.